Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn skilja heiminn eftir Trump, getum við sagt. Mikið verið að ræða hér breytingar í öryggismálum Evrópu og Íslands, en núna undanfarið þá hefur Trump sett allt á hliðina eiginlega í efnahagskerfi heimsins, markaði titra og mörg lönd að bregðast við aðgerðum hans þegar hann hækkaði tolla á mörg lönd, mismikið. Og við byrjum hérna í gær að reyna svona 8 gráður sem munum halda áfram á morgun, en núna komin góður kafli í þess að leita okkar að einhverjum svörum. Hér komin 2 góðir hagfræðingar, Gylfi Magnússon sem prófessor í Háskólanum. Sælir. Og Þorsteinn Þorgeirsson sem hefur unnið víða í Seðlabankanum í fjármálinu, Samtökum iðnaðarins og víðar. Hérna, má ég byrja á því að Þorsteinn, því að ég hef grunum að ég sagði það hérna í gær að þegar við byrjum að fjalla þetta í janúar, því það var nú fyrir séð að yrði tollahækkanir, að þá fékk ég Þorvald Gylfason hingað. Og ég sagði að ég þarf eiginlega að finna hérna hagfræðing sem að mælir með tollahækkunum. Og hann sagði, verðið þeirra góðu og taldi að ég myndi aldrei finna neitt. Ég myndi aldrei finna neitt hagfræðing sem mælti með tollahækkunum. Gæti ég fengið þig til þess að mæla með því að þetta væri klók stefna hjá Trump? Þú getur fengið mig til að útskýra þetta. Já. Og á vissan hátt er þetta viðbrögð við áratugalöngu uppsöfnuðu ójafnvægi í Bandaríkjunum. Og þetta tengist miklu stærra máli heldur en bara fríverslun út af fyrir sig. Fríverslun í Bandaríkjunum, hún hefur verið að mótast í heila öld. Það hafa verið tollar áður í sögu Bandaríkjana, en síðan fóru þeir lækkandi og aðrir tekjustofna ríkissjóðs tóku við að fjármagna ríkissjóð, eins og tekjuskattar og aðrir skattar. En það hefur myndast svona mjög sterk rök með fríverslun, bara í sögu hagfræði hugmynda frá Adam Smith til David Ricardo og fleiri, að þá hefur komið sú skýring að þegar lönd sérhæfa sig á grundvelli auðlinda, að þá geta þau hámarkað sína framleiðslu og framleiðslu í heiminum með fríverslun, þannig að hver sérhæfi sig fyrir sig. Allir gera það sem þeir eru bestir í og aðrir njóta þess. Og þetta er bara, og það hefur eiginlega myndað mjög sterka trú meðal hagfræðinga að fríverslun sé góð. En það sem fáir eiginlega gættu að var að það voru hliðaráhrif af fríverslun. Og sérstaklega eftir að Kína opnaði 1978-9 og þeir Bandaríkjamenn fóru að færa eða útvista framleiðslu til Kína og annarra láglaunaríkja, að þá eiginlega soguðust burt mjög vel launuð framleiðslustörf og það starfsfólk sem var áður í þeim störfum, að það þurfti að færa sig yfir í verðlaunuð þjónustustörf og þetta hafði áhrif á kannski beint á 6-7 miljón manns í Bandaríkjunum á þessum tíma. Sem eru þá íbúar svo kallar riðbelta, sem eru þau svæði þar sem áður var öflugur iðnaður og sterkum verkefnis, góðum eftirlaunaréttindum og fleira sem að verkafólki hafði barist fyrir, að þetta er kippt fótunum undan fólkinu og það setur eftir í miklu lakari aðstæðum. Og þetta hafði líka áhrif á Bandaríkin í stærra samhengi, að staða fyrirtækja, hún fór að verða mjög sterk og það myndaðist það sem er kallað svona klíkukapitalismi, að fyrirtækin fór eiginlega að ráða yfir stjórnkerfin og lagasetningu með því bara að veita pólitíska styrki til þingmanna, forseta og annara í kosningabaráttum og öðru. Og þannig að þeirra vilji kom fram og hagsmunir annara, þeir voru þagðir í hel hvað þetta varðar. Og ég var úti í námi í Bandaríkjunum frá 77 til 92 og starfaði þar á milli, og þá kynntist ég mörgum hagfræðihugmyndum og hagfræðingum og prófessorum og meðal þeirra var Andrea Maneschi við Vanderbilt háskóla
og síðan Ravi Batra sem var gestaprófessor þar þann vetur sem ég kom til Vanderbilt. Og hann var með svona nýjar hugmyndir það að til dæmis að aukin ójöfnur í samfélaginu hefði áhrif á spákaupmennsku og þannig ferli sem valda síðan svona bólum, eignabólum og skuldabólum sem hafa tilhneigingu til að springa og það skapar þá mikið atvinnuleysi og erfiðleika í kjölfarið sem bitnar þá bara oftast af venjulegu fólki. Og mér fannst þetta mjög sennileg tilgáta hjá honum og fór að fylgjast með honum og við erum vinir og ég flutti til Kaliforníu og hann var í Texas og hann kom að heimsótti mig í Kaliforníu og ég hjálpaði að setja hann útbúa fyrirlestra fyrir hann hjá Commonwealth Club of California eða í Stanford hádegisverði með prófessorum þar Ronald McKinnon frægur hagfræðingur þar og þá sem sagt var hann með þessa hugmyndir að það geti verið kreppa á næsta leiti út af vaxandi auðskipting í Bandaríkjunum að hálfu leiti reyndist það rétt af því að spari sjóðir í Bandaríkjunum þeir fóru á hliðina 88, 9, 90 og 91 bandaríska bankakerfi veiktist og það var svona niðurlægð en það var ekki stór kreppa þar en það var kreppa í Japan það var kreppa í Finnlandi og í Svíþjóð og við jafnvel fundum fyrir því sjálfur svolítið 1990 að það var ákveðin lægð í bankakerfinu hér en þessi stóra kreppa gerðist ekki og hann hélt áfram að skoða þetta og mæla fyrir þessu og þá fór einmitt líka að bera meiri svona fjármálaóstöðuleika í hagkerfum vestrænna ríkja og líka í Asíu, 97 var Asíukreppan og Rússland var gjaldþrota 98 og svo var 2001 bólan og síðan kom stóri hvellur 2008. Og Argentína félli á öllum tímanum? Já, og heilmikið mexikoskur peso vandi og annað. En hann var búinn hélt áfram að skrifa bækur og spá fyrir því að þetta myndi gerast. En í millitíðinni skrifaði hann sem sagt bók sem ég tók þátt í að rannsaka að safna efni og jafnvel skrifa drög í sem heitir Goðsögnin fríverslun áætlun endurreisn Bandaríkjanna. Hann skrifaði þetta 1993 og þessar hugmyndir komu strax á framfæri hjá bandarískum forsetaframbjóðanda Ross Perot sem kom Clinton að því að hann dró fylgi frá Bush eldri 92 og Pat Buchanan var annar svona álitsgjafi í Washington sem vildi verða forseti og stofnaði Reform Party 96 og hann skrifaði síðan bók sem byggði á þessari The Great Betrayal en hann glemdi að nefna hugmyndina kæm frá Batra þannig að Batra fór í mál við hann en Trump síðan kynnist þessum hugmyndum í kosningabaráttunni 2000 þegar hann að gæla við að verða forsetaframbjóðandi Reform Party á móti Buchanan, hann meiri sér að byrja að rakka Buchanan niður eins og hann frægur fyrir að gera þegar hann á andstæðinga hæðastamönnum en sem sagt þannig að þessar hugmyndir koma sennilega inn til Trump þar og það sem hann að gera nokkuð megin þetta sem má kalla sem sagt blueprint eða skipulagsdrög eða hvað vil kalla það sem Batra var búin að teikna upp. En af mörguleiti er þetta lýsa sögu sem bara þekkt að það aukin misskipting við getum sagt bara á nýfrjálshyggjutímanum. Það aukin áhrif auðs á bandarísk stjórnmál sem grefur undan þeim. Það niðurbrot og það náttúrulega opnum Kína og flutninga á störfum innstörfum frá þróaðri hagkerfum ef við getum sagt svo til Kína eða Asíu og annar landa sem veldur þessum riðsvæðum bæði í Bandaríkjunum og Bretlandi sem hefur síðan gríðarlega áhrif á pólitík í viðkomandi löndum. En á hverju þetta tala þetta út frá tollunum einum? Nú, ég að koma að því, þú kliftir að tollanir hljóta að vera bara lítill hluti af allri þessari sögu. Já, en málið að Batra segir að ástæðan fyrir því að framleiðni eða framleiðsla í samfélaginu á mann að hún fór svona langt fram úr raunlaunum að þau sátt eftir var bara var annars vegar fríverslun og síðan þessi ógnarsterka staða stórfyrirtækja á vinnumarkaði. Þannig að hann leggur þetta fótum fríverslunar, þessi hliðaráhrif að færa framleiðsluna út úr landinu því að það ekki hluti af kenningunum sjálfum.
og til að sporna við þessu að því að það sem þau gerðu var að framleiða erlendis í láglaunaríkjum og flytja síðan ódýran iðnvarning aftur inn í landið með því að setja tolla að þá er þetta nokkuð að loka á þá leið og þvinga þessa aðila til að koma með fyrirtækin aftur inn í landið til að hefja framleiðslun á ný og með því getur hækkað meðallaun fólks í Bandaríkjunum og sérstaklega þeirra lægst launuðu umtalsvert ef þau komast í þannig framleiðslu störf á ný og það er hugmyndin sem Batra er að reyfa og hún er algjörlega fræðilega því að hann gat sér fyrst orð sem súperstjarna á sviði alþjóða viðskiptahagfræði International Trade Theory. Og er það þannig að Jónas Atli Gunnarsson var í gær og vitnaði til þess að hann hefði sittið í tíma hjá Ásgeiri Jónssoni seðlabankastjóra núna og hann hafi talað um tuskudúkku ferli að það verið alltaf flust til hvar þær veru búnar til tuskudúkkan sem að þú sofnaði við eða börnið þín eða barnabörnin að það færðist á milli landa. Er það þannig að ef að Bandaríkjunum tekst að flytja framleiðslu á tuskudúkkum sem eru líklega bara framleiddar í Víetnam í dag til Bandaríkjanna með því að hafa svo háa tolla á innflutning á tuskudúkku frá Víetnam að kjör bandarísk verkalýðs batni og verði svipaður og hann hefði átt að vera ef hann hefði haldið í við framleiðni aukningu bandarísks samfélags frá 1970. Já, þetta hljómar svo sem vel en þetta er ekki raunhæf dæmisaga hvað hefur gerst. Nú eru Kínverjar farnir að framleiða hátækni rafmagnsbíla, bæði Teslur og BYD bílana. Þeir eru að verða stærsti framleiðandi í heimi. Þeir eru með alls konar hátæknivöru, þeir eru farin að skjóta eldflögum til tungsins. Með tuskudúkuna eru dæmi. Ég segi það er ekki raunverulegt dæmi af því að þessi framleiðsla, hún hefur gerbreyst á þessum tíma og umkvörtunarefni Bandaríkjamanna og Trump hefur orðað það þannig að þeir séu að stela einkaleyfum, þeir eru að stunda iðnaðarnjósnir, þeir eru að misnota sér alþjóða viðskiptin til að starfa óeðlilega. Og hann er eiginlega hegnaðum ekki bara fyrir það að vera láglaunaríki eða uppaflega, þeir hafa náttúrulega verið að vinna sér veg upp á við í launum, heldur fyrir þessa viðskiptahætti, hvað þeir hafa verið ósvífnir. Þetta fyrstu ákvarðan sem er kannski teknar í bandarísku fyrirtækjum að flytja starfsemina. Hún var algjörlega og það var að Nixon, þetta kemur fram í skjölum frá Nixon og Kissinger heimsókn til Peking 1972 að þeir fóru að frumkvæði 1000 bandarískra viðskiptaaðila sem vildu komast inn á Kínamarkað. Þannig að þar, og þeir sögðu þeim að þeir myndu skoða málið en ætlaðu að gefa sér góðan tíma í það og það var ekki fyrir en Deng Xiaoping tekur við að Mao 1978 að þessi opnun verður. Gylfi, má það ekki vera að lækkun tolla hafi verið snjöll hugmynd á sínum tíma? En svo þegar framlíða stundir þá kemur ljós að það leysi úr læðingum alls konar vandkvæði sem við verðum að bregðast við, meðal annars aukin misskipting auðs, stórir hópar sem eru klipptir frá pólitískri þáttöku, niðurbrót verkefnishreyfingar. Já, já og nei, það er að segja að það er alltaf engin spurning um það að fríverslun hefur búið til mikinn auð víða og auðvitað ekki bara í Bandaríkjunum. Það er á grundvelli hennar sem að fjölmörg lönd í Suðaustur-Asíu og Kína þeirra stærst hafa brotist úr örbirgð til svona nánast allsnægta og milljarðar manna farið yfir hungurmörk þannig að það er alveg gríðarleg jákvæð áhrif af fríverslun en það er alveg rétt að það hagnast ekki allir. Það voru einhverjir sem að mistu vinnuna í íslenskum húsgagnaverksmiðjum eða raftækjaverksmiðjum þegar við gengum í EFTA fyrir 50 árum. Það eru alltaf einhverjir sem að missa störf þegar það verða svona breytingar og missa spón úr askir sínum. Á Íslandi þá hefur það nú bara leyst með því að þeir fara að gera eitthvað annað. Það er ekki mörg þúsund manns atvinnulausir á Siglufirði eftir að síldin hvarf. Þetta fólk er bara löngu farið eitthvað annað. Það er ekki við Bandaríkin eða Bretlanda sem að situr eftir fólk í þessum riðbeltum. Já, sem að upplifir þegar, ég sé ekki menn eins og þú, koma til þess að segja, það er allir að græða á almennt og yfirleitt á fríverslun. Sjáum við erum búin að lyfta upp fólki í Asíu til bjargálna, en það er kannski soviski kommunistaflokkur, nei, kínverski kommunistaflokkur sem mest gert það.
En þá fólki hugsar, en lífskjör mín og minna fjölskyldu hafa hörnað. Samfélagi hérna, hefði ég labbað með því hérna fyrir 50 árum borgina mína, hún var blómleg. Núna hún hérna í nýslu. Hér eru ópíóða faraldrar, hér eiginlega samfélagið að brotna undan þessari alþjóðavæðinguðinni. Já, það alveg rétt að það eru ákveðin svæði og hópar sem að hafa ekki komið mjög vel út úr þessu og en lausnin á því ekki að halda í einhverja gamlar atvinnugreinar. Það til þess gaman að rifja upp að Trump var með einhverja þráhyggju á fyrra kjörtímabili sínu að endurreisa kólaiðnaðinn. Það skilaði engum árangri, var algjörlega tilgangslaust og vonlaust frá upphafi. Það engin framtíð í kólavinnslu í Bandaríkjunum sem heiti getur. Og það alveg það sama, það engin framtíð í því að ætla að fara að færa skógerð eða framleiðslu á íþróttafatnaði eða að skrúfa saman einhver ráftæki til Bandaríkjanna. Það í besta lagi býr til einhver láglaunastörf sem að haldið uppi með verndartollum og ríkisstyrkjum. Það ekki leiðin til þess að taka á þessum vanda. En vandinn hins vegar raunverulegur og auðvitað margir fleiri þættir sem skipta máli sem að myndist þú eða Þorgeir á áðan eins og Þorsteinn Þorgeirsson hnignun verkalýðshreyfingarinnar og aukið stórfyrirtækja sem meðal annars má rekja til sem einhver leyti markmið stórfyrirtækjanna að komast út úr skipulögu vinnumarkaði yfir í óskipulögu vinnumarkaði í Asíu til þess að lækka laun. Já, og að draga úr skipulaginu á bandarískum markaði og síðan... Og nýju greinarnar, þar ekki verkalýðshreyfingar eða félög. Nei. Þær eru fyrst og fremst í gömlu iðnaðinum og svo í Hollywood og meðal kennara og þar með þetta bara upptalið. Já, það eru nokkrar stéttir sem enn halda í þetta en verkalýðshreyfingin ekki nema svipur hjá sjón í Bandaríkjunum. Og ef það ætti að leysa þennan vanda þá væri það með því að taka á þessum þáttum og mennta fólk til nýrra starfa, fjárfesta í mannauði þar sem að störfum hefur fækkað. En Bandaríkjamenn eru reyndar afskaplega hreyfanlegir. Þeir færa sig á milli fylkja, jafnvel oft á hverja æfi, hver einn maður. Þannig að þessi reiðbelta vandi hverfur einhver leiti bara með því að fólk flytur og börnin fara að gera eitthvað annað heldur en foreldrarnir, en það samt eftir einhver pirringur og hann skýrir einhver leiti. Já, skilur vegna þess að það er breyting og við þekkjum það úr tilraunum fólks til þess að byggja upp verkalýðshreyfingu innan bara Amazon og þessar nýju stórfyrirtækja, að þar er fólk við bara kjör og svona valdastöðu innan fyrirtækjana sem að var bara fyrir tíma verkalýðshreyfingarinnar. Við erum að fara á 19. öld til að finna réttlaust fólk. Já. Það er alveg rétt að það getur ekki leitað fenginin rétt með því að ganga í eða stofna verkalýðsfélög. Það er bara niður með harri hendi og Amazon er sorglegt dæmi eða Starbucks er annað dæmi fyrirtæki sem gerir þetta með mikil hörku. Starbucks bara lokar veitingastöðum ef þar kemst á verkalýðsfélag. Þetta er hluti vandans, en ég ætla að leyfa mér að fullyrða að tollar leysa ekkert af þessu. Þeir bara búa til nýjan vanda. Við getum bara hort á Apple til dæmis. Nú er verið að tala að því að færa einhver störf við að skrúfa saman síma til Bandaríkjanna. Það eru láglauna störf einhvers staðar í Kína eða Víetnam og það er engin fengur í því fyrir Bandaríkjamenn að fá þessi störf aftur heim. Hins vegar er þetta búið að rugla svo hryllilega í viðskiptalíkani Apple að þar hafa þeir tapað mörg hundruð milljörðum dollara að markaðsvirði. Það er bara miklu betra fyrir Bandaríkjamenn að vera með fyrirtæki eins og Apple og græða á því að vera þar með þróun og hugvit og forritun og slíkt, en vera með samsetninguna í Kína úr íhlutum frá Kóreu og Japan og Kína og raunar heiminum öllum. Það er bara miklu meiri verðmætasköpun
og að slátra þeim geira til þess að vernda einhvern geira sem löngu farin og dauður, það einhver versta hugmynd sem nokkuð maður hefur barist fyrir í bandarískum stjórnmálum. Ég ætla bara að koma að, ég sé þetta ekki alveg með sömu augum og Gylfi og Gylfi náttúrulega með alveg mjög skýra og rökfasta sýn á þetta, en ég sé þetta aðeins öðruvísi að þegar það er verið að flytja þessi störf, flytja þau á milli landa aftur inn til Bandaríkjanna, þá ekki verið að fjárfesta í einhverjum gömlum fyrirtækjum, heldur hugmyndin að koma með alveg nýjustu tækni. Næsta kynslóð verksmiðja komið þangað. Næsta kynslóð, og það verið að innleiða vitmenni, að ég kalla það vitbyltinguna, gervigreindabyltinguna, því það mér finnst það þægilegt orð eins og iðnbylting, vitbylting, en þeir að innleiða þessa nýju tækni í vélmenni eða róbota, og ég held að hlutfall fjármagns á hvert starfsmann að það verður hærra mögulega heldur en í Kína, þannig að þetta verður ekki bara fólk með skrújárna, lítil skrújárna að reyna að setja saman eitthvað, þetta verður miklu vélrænna. Og ég held að framtíðin sé nokkuð björt, af því að ég held að hagfræðingar hafi yfirleitt björt í Bandaríkjunum? Já, mjög björt. Eftir þessar ákvarðanir? Þegar ég tala hennan uppsafnað ójöfnuð í skiptingu verðmæta, að þá hefur það skapað ýmis vandamál, til og með hlutabréfamarkaðurinn núna, hann í bólu, hefur verið í bólu, það 45.000 á Dow Jones, hafði engin trúa því fyrir 20-30 árum. En það sem gerðist í Bandaríkjunum var þegar framleiðni fór langt fram úr raunlaunum, að þá jókst hagnaður fyrirtækjanna, og hvað gerist þá? Þá hækkar hlutabréfaverð. Og þetta hefur náttúrulega myndað ójafnvægi, og það sem við gætum séð einhverjir timburmenn kannski á komandi ári út af þessu ójafnvægi sem verðmæt fyrirtækin yrði bara nær því sem að þau geta staðið undir í venjulegu framleiðslu en ekki í einhverju svona spilavítiskapitalisma. Ef einhver áhersla verður á samkeppnislöggjöf sem fyrirtæki með megin illa við, að þá gæti sem sagt hagur af starfsemi fyrirtækjana að skila sér meira í lækkuðu verði eða betri gæðum, og það hluti af þessu. Þannig að ég sé þetta sem mjög víðtæka breytingu í starfsemi bandaríska efnahagskerfisins, og ég held að það eru margir sem fría Trump vits bara því hversu sjálflægur hann og hvernig hann kemur fyrir og hvað hann segir marga asnalega hluti. En ég held að svona maður sem verður tvívegis forseti og á fína fjölskyldu og orðin á 700 milljarða króna í hreina eign, að þetta engin vitleysingur, og ég held að fólk flaski svolítið á því að kalla hann trúð og vitleysing, að því bara illa við birtingu hans, en skilur ekki að á bakvið þetta ákveðin pæling, og hann með alls konar ráðgjafa og hvaðina. Og nýtur stuðnings og svona, þannig það líka þekkjandi að horfa á að þetta sé bara hans hugdettur. Hann klókur stjórnmálamaður, þó alveg eins og Gylfi bendir á, þá stingur hann upp á alls konar hugmyndum sem suma hverju algjörtella, en svona megin þorrin að einhvern veginn það kemst áfram og hann heldur sínu striki. Það ekki alveg þannig, hann lofaði frið í Úkraínu, hann ekki að gera það, hann lofaði frið í Miðausturlöndum, hann ekki að gera það. Hann að vinna í því. Já, en það ekki allt orðið eins og hann. En ég ætla ekki, en varðandi þetta, því að þú ert að vísa til svona hörnunar bandarísks samfélags sem að byggði á misskiptingu auðs og fleira, og talar tollana eins og það ná að fara tilbaka. En ef maður að horfa á tíman þar sem að tollar voru háir, að þá voru líka fjármagnstekjuskattur og skattur á fyrirtæki og fleira miklu hærra. Þá var miklu meiri innviða uppbygging og kerfis uppbygging á vegum eins opinbera. Það var virkari atvinnustefna. Trump ekki að tala fyrir neina af þessu. Hann að tala að það raunverulega lækka ennþá meira skatta á eina ríku. Já, hann að tala að þú ert með alls konar skattstofna. Tollar eru skattstofn. Hann að tala, þetta náttúrulega draumur hægri manna að minnka ríkið og með því að auka skattheimtu gegnum tolla, þá getur hann lækkað tekjuskatta. Og það svona sá díl sem hann að bjóða fyrirtækjum þegar þau koma tilbaka, þau verði ekki með mikla skattbyrði. En það alveg rétt að tollar hafa verið mjög háir í sögu Bandaríkjanna, oft 40-50%. Fjármagnstekjuskattur hefur kannski verið mjög hár, en samt sem áður hefur hagkerfið verið sjálfbært með mjög öfluga innlenda eftirspurn, af því að
hlutdeild til dæmis útflutnings og innflutnings af landsframleiðslu í Bandaríkjunum hefur ekkit verið mjög hár. Hún hefur aukist en hún ekki mjög há. Og þannig að þeir eru að mörgu leyti sjálfum sér nógir og ég sé sko að tollar í sjálfu sér skapa bara bjögun gagnvart sko öðrum ríkjum. En þeir geta alveg farið saman með örum hagvexti, góðri raunlaunaþróun, þannig að það ekki sko endilega frágangssök. Má ég spyrja aðeins svona eins og innan úr Bandaríkjunum? Af því að maður var við viðbrögð hagfræðinga sem telja þetta sé stórkostlegt skemmdarverk og muni Bandaríkin verði ekki forysturíki lengur og það muni kalla á kreppu og maður sé þetta líka og svona svolítið vantar ekki spádómana. En eins og Þorsteinn að benda á, þá eru milliríkja viðskipti, Bandaríkjamenn ekki helst háð því eins og við eða önnur og þannig að spáin mikla verðbólgu vegna tollana, að maður sér ekki alveg að það gerist endilega nema þú trúir því að það sem að innflutningur frá Víetnam hækki 50% að þá munu aðrir sæta lægis og fara, getur verið, en hlutfall utanríkisviðskipti ekki svo mikil í Bandaríkjunum. Það sem áhrifin hins vegar getur haft til dæmis getur verið bara eins og hálfgert róttök fyrir Víetnam og ýmis lönd allt annars þar í heiminum og það sem einu sem var kallaði þriðji heimurinn, þar geti komið höggbylgja sem getur haft mikil áhrif. En innan Bandaríkjanna að þá kannski orðum aukið hvað þetta alvarleg aðgerð. Hvað segirðu við þessu? Já, það alveg rétt að kostnaðurinn af þessar aðgerð lendir að stórum hluta utan Bandaríkjanna en hann lendir auðvitað líka á Bandaríkjamönnum og fyrirsjáanlega ef þetta gengur nú allt saman eftir að þá lendir hann með mestum þunga á þeim sem eru með frekar lágar tekjur vegna þess að tollarnir koma fram í háu vöruverði og hækku vöruverði og síðan munur reynda líka fjölmargir Bandaríkjamenn missa vinnuna vegna svara Kínverja og jafnvel fleiri landa sem að munu þjarma að einhverjum útflutningsatvinnuvegum og Kínverjar að kaupa mikið af landbúnaðarafurðum frá Bandaríkjunum og þannig að þetta mun koma harkalega niður í Bandaríkjunum en auðvitað það eins og með allt að það kemst á eitthvað jafnvægi á endanum þannig að ef að þetta einfaldlega niðurstaðan og þetta verður svona áfram þá munum menn vinna úr því en það verður mjög erfið aðlögun og það svo sem þetta að sjá fyrir sér nákvæmlega hvernig hún mun enda en það eru margir að spá því að það verði þá búið til einhvers konar fríverslunarkerfi það sem Bandaríkin ekki lengur hornsteinninn. Það til dæmis áhugaverða fréttir núna að Kína, Japan og Suður-Kórea eru farin að tala saman á mjög vinsalegum nótum sem að þau hafa nú sögulega séð ekki almennt gert. Og stangast á við það sem eins og Bandaríkin hafa ekki sína svona öryggis-utanríkisstefnu sem hefur einmitt verið að kljúfa þarna á milli Já. Það má alls ekki Kórea og Japan eiga það vinsalið samskipti við Kína. Þetta gengur náttúrulega þvert gegn öllu sem að Bandaríkin menn hafa stemt að allavega frá seinni heimsstyrjöld og það getur vel verið að það verði til nýjar blokkir þar sem að Evrópa og Kína og Indland og náttúrulega mörg fleiri smærri hagkerfi semja sín á milli fríverslun án þess að Bandaríkjamenn séu lengur hornsteinninn í því og jafnvel þannig að dollarinn verður ekki lengur jafn mikill grundvöllur alþjóðaviðskipta og hann hefur verið þannig að... Og ýta undir þróun sem að sömuliti hefur mátt sjá til dæmis í auknum viðskiptum Afríku við Kína og svona hvað BRICS-löndin gera sig gildandi, þá hefur verið svona undanfarin ár verið að tala að það geti orðið til eitthvað svona mótvægi við það alþjóðakerfi sem að Bandaríkjamenn byggðu hér upp eftir seinna stríð, þar sem að Bandaríkjamenn eru bara ekki aðili og þarf ekki að spyrja þá leyfis. Já, það eiginlega, má segja það séu eðlileg viðbrögð ef það ekki hægt að tjónka við Bandaríkjamenn og ekki hægt að treysta samningum við þá hljóta menn að leita leiða fram hjá því og það má kannski líka ósegju rifja upp að þegar að þessu kerfi var komið á miðja síðustu öld þar sem Evrópa og stórhluti Asíu var auðvitað í rúst eftir seinni heimsstyrjöldina þá voru Bandaríkjamenn miklu stærri hluti heimshagkerfisins og auðvitað miklu voldugra hlutfallslega ríki heldur en núna með hernaðarmátt og efnahagsmátt. Þeir voru kannski 40% af heimshagkerfinu þá en eru svona 20% núna.
Þannig að Bandaríkjamenn hafa kannski ekki þann slagkraft sem þarf til þess að En er það ekki ástæðan fyrir því að Trump er að kerfi? bregðast við vegna þess að hann ætlar að gera þau great again eins og sættir og hann telur að það hefur Bandaríkjamenn sé að gangi í gegnum hörnunartímabil langvarandi og þess vegna verða að leiðrétta þetta. Jú, það er auðvitað hluti af bakgrunnum eins og Þorsteinn rakti á það nákvæmlega. En eins og ég segi, það er ekki nokkulega að gera það með tollum. Ekki nokkuð. Ekki nokkulega. Ég fæ ykkur ekki til þess að vera sammála um það. Nei, það er bara en Við lifum náttúrulega á óvissu tímum og þetta eru straumhvörf í alþjóða viðskiptum og alþjóða efnahagskerfi. Já, mér langaði. Þetta er bara á stærð við hvað? Þegar Nixon tók gullfótinn hafa með verið að benda á og menn að vera að benda á bara stærstu viðburði síðustu aldar. Já, en ég ætla líka að minna á sagan er náttúrulega lengri og ef þú skoðar Bandaríkjasögu að upp úr borgarastríði á 1860 eitthvað, upp úr því og alveg fram undir aldamóti 1900 að þá myndast ákveðið góðæri sem minnir svona á það góðæri sem kom fyrir síðustu áratugum í Bandaríkjónum. Þar sem auðmenn njóta megin hlutans af ávinningnum en ekki vinnandi fólk. Og síðan urðu breytingar þannig að hinn gylta öld að hún hvarf eins og í tunglmyrkva þegar framfaröldin kom, progressivera og þar voru leiðandi forsetar eins og William McKinley sem var síðan skotinn 1901 og þá tók varaforstinn við Theodore Roosevelt. Og Trump horfur mjög til McKinley. Já, og þannig að það má eiginlega segja að Trump sé að reyna að endurtaka þann leik að bregðast við, þá var talað um einókurinn að það voru robber barons var eitt orð sem var notað yfir á þeir framleitu lélegar vörur á háu verði og gengu fram að fólki í vinnuaðstöðu og alls konar eins og Amazon og Starbucks og félagar hér í dag. Og þessu var allt kippt í liðin og aðstæður vinnandi fólk snar bötnuðu. En það sem var gert þá var til dæmis brotið niður svona auðhringir. Já, það var hluta af þessu. En Trump er ekki með neinn plönu það. Hann ætla ekki að brjóta niður Amazon sem er samt áeiginlega áeiginlega grunninnviði í viðskiptum innan Bandaríkjanna. Já, ég veit ekki nákvæmlega hvað hann ætlar að gera. Misnotar þá aðstöðu alla daga. En ég held hann hefur fengið til sín svona þessa kísildalsmenn, þessa hátæknimenn. Elon Musk hefur verið svona hans hægri hönd í að rífa niður ríkið en ég held að hann sé að nota þá frekar en að hann sé þeirra maður. Ég held bara að Trump er þannig gerður sýnist mér að hann sé að nota þá til að ná fram sínum markmiðum og síðan verður þeim svona aðeins ítt til hliðar. Ég held að hann sé eins og Putin gerði við sína ólíkarka. Já, Putin er alveg á einhverju sérstakri vegferð líka en þannig blasir þetta við mér og þetta, ég held að margir segja að Trump er bara að gera þetta fylla vasa af gulli en ég held að eins og hann sagði sjálfur, ég hef þessa hæfileika að vera sjálfhverfur og sjálflægur og geta gengið grimt fram í samningum, nú ætla ég að nota þetta fyrir landið sem ég elska, sem eru Bandaríkin sagðan og þannig er hans sem sagt hvati að ná fram að gera Bandaríkin líkara því sem það var þegar hann var alast upp einhvern veginn. Hann er með svona einhverja fortíðarsýn en svo blandast inn í þetta hann vill fá þennan tækni heim með sér og ná forskoti Bandaríkjana aftur sem þeir mistu frá sér þegar iðnaðurinn sogaðist út á landinu. Og það held ég að sé mjög mikilvægt að huga því að þegar þú ert með lifandi iðnframleiðslu í landinu að þá verður tækni þróunin þar og þeir mistu það, þeir eru ekki með einn sterk tök í þessari hátækni eins og þeir voru þegar þeir voru að framleiða. Ég gæti endur orðað það sem að Gylfi verður að segja að það, þú átt að reyna að finna leið áfram, það er vonlust fyrir það að reyna að fara tilbaka og finna eitthvað jafnvægi Bandaríkjanna 1950. Það er bara, sorry. Já, ég meina það er ekki að segja sorry við mig, en ég held að í framtíðin hvað segirðu við því? Ég held bara framtíðin sé björt í Bandaríkjunum. Ég held það. Ég held einmitt að tollarnir séu lækning við mjög slæmum sjúkdóm sem varði í marga áratugi og síðan má ekki gleyma því að
þetta er svo, hann er tvísaga eins og oft er, sko, hann er annars vegar að tala um tolla og vill þá háa og svona, svo er hann að tala um að semja og hann vilji free and fair trade, þannig að hann er svona, hann svona sveiflast á milli, sko, að vilja semja og nú eru komið 70 lönd sem vilja semja við Bandaríkin af þessum 180 sem fengi á sig tollahækkun og þannig að hann er ekkit fráhverfur í sjálfu sér, sko, alþjóða viðskiptum, en þau þurfa að vera á einhverjum svona merkantilískum eins og það kallaði í hagfræði grundvelli, þannig að Bandaríkjamenn sé ekki að tapa og best þeir eru að græða á því, þannig að þeir séu viðskipta afgang. Hvað heit svo hagfræðistefna á íslensku? Merkantilismi. Kaupauðgistefna. Kaupauðgistefna, já. Hún gekk upp eða hvað? Nei. Nú? Skelfur. Er þú alltaf fram hún hefði gengið upp eða? Nei, ég er bara að segja að þetta er hans hugsun. Ég er bara komið til að útskýra þessa hugsun, ekki að ég sé að styðja hana. En ég sé þetta sem ákveðna lækningu líka. En eitt sem ég velti fyrir mér er að hlusta á okkur, að báðir eruð að benda á svona ákveðin vanda sem að fylgdi alþjóðavæðingunni og nýfrjálshyggjuárunum og aukinu auðskiptingu og öðru slíku. Og einu sinni var hagfræði var bara stjórnmálafræði, spratt upp úr stjórnmálafræði. Og hagfræði, það er erfitt að slíta hann á milli að alltaf var að reyka hagfræði án eiginlega einhverja svona hugmynda réttlæti og annars líkt, ég veit ekki hvað þið eru því, en að einhver leiti fannst manni það vera hrunið, sko, 2008. Þetta kemur beint inn á efni þessara bókar. Já. Og í þessari bók að þá er verið að leggja áhersluna ekki bara á hinnar hefðbundum kenningar sem Gylfi er að kenna á daginn og sem heita ýmsum nöfnum eins og klassísk hagfræðikenning, nýklassísk, keynesísk, nýkeynesísk, eða þá hann kennir, það eru allar hér, ég þýddi þessa bók í fyrra og gaf út í Almenna bókafélagið og hún fjallar sem sagt klassík-keynesíska nálgun sem er blanda af klassískri og keynesískri hagfræði, lagar galla hvoru tveggja, en aðal áherslan er samt, sko, hvernig hann er að draga saman að framleiðin í hagkerfinu, sem sagt, svo framleiðsla mann, að hún er nátengd, sko, framboði hagkerfisins og það er heildarframboð og heildareftirspurn sem eru alltaf að togast á og heildarframboð, það ræðst svolítið af launum. En eins og hann bendir á í þessari bók, þegar ójöfnuður fyrir vaxandi, þá það líka skuldir til að ná heildareftirspurn upp, þannig að það verði ekki atvinnuleysi og samdráttur. Og þannig að hann talaði fram þessu klókt á því að halda uppi hærri launum. Hann bara segir að mín túlkun er að hann er með leggja áherslu bæði á verðmætasköpun. Við sjáum til dæmis að Hannes Hólmsteinn var með ráðstefnum um daginn frelsi til fjármagns verðmætasköpunar og sumir í Sjálfstæðisflokknum þeir tala um að stefnaflokksins sé kjörnuð í verðmætasköpun. Svo eru aðrir flokkar sem leggja áherslu á skiptinguna. En í þessari bók er bent á leið hvernig þú ert að halda báðum uppi, bæði verðmætasköpun frelsi til hennar og líka skynsamri skiptingu, þannig að það er gert bara á hagfræðilegum grunni að heildareftirspurn mæti heildarframboði og þá ertu sem sagt að vaxa og allir eru starfandi og það er svona meiri sátt í samfélaginu frekar en þegar það er mikið atvinnuleysi eða mikil verðbólga og svona þref og vandræði og óhagkvæmni. Sem aldrei verið meira, við höfum aldrei verið í klofnar í samfélagum, ekki á mína tíð á Vesturlöndum, heldur en núna. Kannski aðeins fyrir þína tíð, ég man eftir, ég var í menntaskóla. En ég var varðandi pólitíkina og hagfræðina, að þið verða að benda á svona ýmissa ágalla í bandarísku samfélagi og sem að við þekkjum kannski miklu minna mæli, en er samt hlutið þessu. Og þarna kemur Donald Trump og adressar þetta og hann, við erum að tala um hans aðgerðir í þessu. Þannig að mér dettur ég að spyrja því, Gylfi, er ekki eitthvað hjá hagfræðinni sem svona stofnun í samfélaginu? Því að sem hefur mistekist að það er hann sem er að adressa hvernig hægt að bregðast við vanda sem að blasir við öllum. Það blasir við öllum allt sem að Þorsteinn lýsti hérna. Á meðan að þið, svona hagfræðinni komið og er að reyna að segja við fólk, nei, ekki vera að hlusta á þetta því að svona meir og minna eru við á réttir leið. En það er bara ekki sannfæring meginþorra fólks. Sannfæring meginþorra fólks meira svo í Íslandi að samfélagið sé á rangri leið.
Já, það alveg rétt og án efa má kenna hagfræðinni eða hagfræðingum eitthvað af því. Það náttúrulega ýmislegt í svona hagfræðikenningum sem voru taldar góðar og gildar sem að hefur ekki staðist alveg próf nútímans, sumar þeirra kannski urðu frekar vandræðilegar í fjármálahruninu 2008 og aðrar kannski ekki endilega að svara á kalli nútímans þessa gremju sem að er raunsönn og ekki kannski ástæðulaus. Ég held eins vegar að það sé ekkit endilega fræði manna að finna lausnir við því. Það auðvitað stjórnmálamanna. En maður myndi vilja kannski sjá meiri svona umræðu innan hagfræðinar og ég leitaði þetta uppi og sé suma vera að tala ýmsar aðferðir sem voru beittar hérna fyrr á árum. Kannski ekki tollana bara en svona að lýðræðisvettvangurinn að lýðræðinu hefði meiri aðgang að því hvers konar samfélag við ætlum að byggja upp sem öfugt við það sem að við komum með út úr nýfrjálsíkjárunum að við eigum eiginlega ekkert að vera að deilum það hérna á lýðræðisvettvangnum heldur munið að koma bara eftir því hvernig fyrirtækin taka ákvarðanir sín megin að þau hljóta alltaf að koma með þinn allra bestu framtíð til okkar. Ég meina þið þekkið þetta og þetta er náttúrulega fyrst og fremst drifið áfram af einhverjum hagfræðikenningum sem eru kannski bara að dellukenninga þegar upp er staðið og þess vegna segjum við hagfræðina ekki komið tími til að þeir drægið inn í umræðuna einhverju svona tæki sem að við höfum til þess að byggja upp réttlátara samfélag, sanngjarnara. Jú, auðvitað eiga hagfræðingar að beina kröftum sínum þangað þar sem að þörfin er mest og það má alveg rökstyðja að það að koma með einhverja greiningu og jafnvel lausnir á samfélagsvanda eins og þeim sem að leiðir til þess að Trump er kosin eða Brexit er niðurstaðan í Bretlandi sem er svolítið svona sömu öflin. Það má alveg leiða góðrauka því að hagfræðingar ættu að reyna að horfa meira á þetta og koma með svör en ég vil samt ekki ganga svo langt að allast til þess að hagfræðingar séu bara svona einhverju teknikratar sem að fínstilla gangverk hagkerfisins og allir séu ánægðir. Það auðvitað hlutverk stjórnmála geirans að takast á hugmyndir og lausnir og kannski má segja að jú, hagfræðin hefur einhver leyti brugðist en auðvitað hafa þá stjórnmálamenn brugðist einhver leyti líka. Það má kannski segja til dæmis í Bandaríkjunum að demókrötum hafi ekki tekist að finna svör sem að duga frá sjónarhóli þeirra sem eru að kjósa Trump. Endur þeir hluti að þessu stjórnmálakerfi sem Þorsteinn var að lýsa sem að auðfólk hefur eiginlega tekið yfir? Já. Því að það er eiginlega óumdeild greining. Já, ég vil nú ekki vera of mikið að móti í Gylfa en Keynes lávarður sem var nú eitt frægasti hagfræðingur síðustu aldar að hann sagði að flestir stjórnmálamenn væri á valdi gamalla hagfræðinga. Þannig að ég held að hagfræðingar eru best til þess fallnir að reyna að átta sig á hagfræðikenningum. Það er þeirra sérsvið. Ef að þeir geta það ekki, hvernig geta það ætlast til þess að stjórnmálamenn gera það? Og þess vegna var ég að þýða þessa bók að því hún er að koma með lausn. Hún er að koma með lausn þar sem verðmætasköpun og verðmætaskipting haldast í hendur og til þess að það sé réttlátara samfélag, til þess að það sé stöðugra efnahagsástand og til að koma í veg fyrir þessar eignaverðsbólur og skuldabólur sem við höfum séð undanfarna áratugi og hafa verið ítrekkað að valda okkur vanda og margar þjóðir eru enn að berjast við einhverja eftirlegu kindur af háum skuldafjöllum sem mynduðust. Þannig að ég held að þetta séu nýjar og ferskar hugmyndir og bendi fólki á að þessi maður, Ravi Batra, hann er held ég að þeim stóru í hagfræðinni að til dæmis það eitt að Trump er núna að vinna eftir þeirri áætlun sem hann lagði fram fyrir endurreisn Bandaríkjanna, það bendir til þess að það sé mikið varið í þessar hugmyndir og hin hugmyndin að hann gafst ekki upp á því að segja að aukin ójöfnuður leiðir til fjármála spennu og hruns og það höfum við séð raungerast aftur og við erum núna á stað sem er 16 árum eftir síðasta hrun og það var hrun einkaskulda. Nú eru ríkissjóður út allan heim búin að taka á sig mikið af þessum skuldum og eru orðin mjög skuldsettir
og samkvæmt rannsókn hagfræðinga Seðlabankans á alþjóðlegum fjármálasveiflum að þá komist að því að meðaltali eru þær sko á 16 ára fresti þessar sveiflur og þær geta verið misalvarlegar og það eru frávik sko frá meðaltölum og annað en við erum bæði með þennan langa tíma frá síðustu kreppu, við erum enn með mjög háar skuldir víða þannig að þessi eignaverð þau geta komið niður, það getur orðið leiðrétting hún getur orðið sársaukafull og það það sem þessi hagfræði Stundum verðum að taka lyf eins og Trump segir. Já, ég hlust ekki á allt sem hún segir en þetta allavega hugmynd til að reyna að leiðrétta þennan vanda. Íslendingar sem betur fer, mínar rannsóknir sýna það, eru miklu nærði að halda þessu jafnvægi heldur en til dæmis Bandaríkjamenn. Og þess vegna legg ég áherslu á það í kafla sín skrifaðum hvað getum við grætt á þessum hugmyndum fyrir Ísland, að við þurfum að fylgjast betur með hvað er að gerast í Bandaríkjunum, hvaða áhrif það hefur okkur og aðra. Ég get ekki verið að rukka þig hvort þú hefur lesið pensumið en þekkirðu hans kenningar? Ég hef lesið bókina og finnst þú mjög áhugaverð og mælti nú með henni á sínum tíma þegar hún kom út. Ég held að þetta sé ágætis innlegg í umræðuna og klassískar hagfræðibækur sem eru líklega ennþá notaðar svona mestu í kennslu, þær eru með ákveðna galla og þessi er auðvitað ekki fullkomin en hún er kannski með aðra galla heldur en það sem mest eru notaðar og það er ágætt að vera með val og geta fengið hugmyndir úr fleiri áttum heldur en bara þær sem að hafa verið svona nokkuð viðurkenndar undanfarna áratugi. Það er ekki eitt sannleikur sem að ríkir í hagfræðinni eins og kannski menn héldu fyrstu árum þessar aldar, 10. áratugum. Það er þarna grundvallar miskilningur og það verðist gleymast ofta að hagfræði eru auðvitað félagsvísindi og þar lendi mjög flókin. Þetta er ekki eldfrúavísindi, það eru mjög einföld vísindi en félagsvísindi eru flókin. Ég meina Ögmundur Jónasson sagði eins og að þeir sem eru hagfræðingar, þeir eru menntar í nýfrjálshyggju. Og þá var hann að vísa til þess að hafi verið svo ríkjandi ein hugmyndastefna sem að var yfir greininni í aðdraganda hrunsins. Það má vera en það er auðvitað kannski svona frekar gróf alhæfing, það er auðvitað ýmsar aðrar hugmyndir sem komast að. En Þorsteinn, háir vextir, háir tollar í Bandaríkjunum. Já. Önnur lönd verða að endurskipuleggja sín utanríkisviðskipti, gera samninga kannski við Kína sem er náttúrulega gríðarlega öflugt hagkerfi og verður eitthvað svona breytingar. Er ekki hægt á því að á bakvið þessa tollamúra verði svona löt fyrirtæki sem eru vernduð og þurfu ekki að eiga við samkeppni við það sem að hlutinir eins og þú varst að upphafa að tala að það var hugmyndir á bakvið frjálsviðskipti að allir gerðu það sem eru bestir í en núna er það ekki málið lengur heldur að við verðum öll að gera það. Jú, sko, Adam Smith orðaði þetta þannig að specialization is limited by the extent of the market. Að þegar þú stækkar markaðinn þá eikuru getur til að vera með sérhæfingu og þar hann leiðandi eikuru framleiðni og eikuru þá framleiðslu. Það á alveg við í ríkjum sem eru með 370-400 miljón manns og Bandaríkin ætli ekki að hætta í alþjóðaviðskiptum, það er svolítið miskilningur held ég. Og það sem ég held að kannski Evrópubúar fara að átta sig á eftir að bandaríska módelið fyrir að virka sem ég reikna með að það geri, að þeir fara að endurgera sig sem fyrrverandi tollabandalag að því að vandi hálaunaríkja er viðskipti við láglaunaríki og ég meina það hefur margt gott leitt af því sem hefur gerst með fríverslun. Ég er fyrst til að benda á það og það hefur einmitt Japan, Suður Kórea, Kína, þessi lönd hafa náð að fóta sig og verða hærra launuð samfélög og velferð íbúana hefur snar batnað og það getur leitt af sér eins og faðir minn sagði alltaf að eftir því sem Kínverjar verða ríkari því meiri verða kröfurnar í frjálsræðisátt. Það var hans skoðun. En þannig að við vitum ekkit hvar þetta endar en ég held að það að þessi vestrænu hálaunaríki séu í viðskiptum við láglaunaríki á grundvelli þess að láglaunaríkin framleiði allt fyrir þau, að það getur verið að hætta og minnka.
varðandi þessi áhrif á tollana og það búið til lágt atvinnulíf sem kannski hugmyndin sem að Íslendingar hafa verið haldið að því, þú nefndir húsgagnaiðnað og við vorum með alls konar iðnað skipasmíðar og fleira sem að voru vendað með tollum. Já. Og erum ennþá með landbúnað og nú eru komin annars konar rök, ekki bara viðskiptaleg að kannski ættum við að halda upp í tollunum, bara út af fæðu öryggi og þessi hollari matur sem búin til í nærumhverfi og alls konar rök fyrir því og það má eiga við húsgögn og skipasmíðar eða hvað. Já, þetta væri hægt að færa einhver rök fyrir því Íslendingar ætti að vera sjálfum sér nægir eldavélar og ískápa og Rafa endurreisa það. En auðvitað þegar maður skoða málið í grunninn þá kemur í ljós að það ekki heil brú í því. Auðvitað enn fráleitara fyrir okkar örhagkerfi ætla að vera sjálfum sér nægir allt heldur en risa hagkerfi Bandaríkin. Þau gætu nú kannski gert þetta í krafti stærðarinnar en það væri samt mjög vont fyrir þá. Þetta einhver, ég veit ekki hvort maður á að kalla það þráhyggja eða ofsóknarbrjálæði. Umræðan Kína núna. Þú talar svolítið þess að þú hafist ekki búist við í áratugur saman að þurfa að verja lækku tolla eða viðskiptafrelsi. Já, ég er bara mjög gaman að því en ef við horfum aldarþreiðung aftur í tíman eða til 9. áratugurins ætla ég að segja, þá var umræðan Japan í Bandaríkjunum alveg eins og umræðan Kína núna. Þeir voru svo hræddir við Japanina, þeir voru svo fúlir yfir því að þeir voru að taka yfir markaðin fyrir sjónvarp og vídeótæki og faxtæki og hvaða nú var sem og bíla. Og heldur bara að þeir sæju sæng sína útbreyta, þeir myndu aldrei geta keft við Japani. Japanar myndu kaupa allar eignir Bandaríkjanna. Já, og þeir voru keftu einhver Rockefeller Center og eitthvað fleira. Svo bara leistist þetta, reyndar bara leistist að hluta með því að Japanir urðu svolítið bensínlausir og ég held nú reyndar að það séu allir að horfa fram hjá því að Kínverjar að verða svolítið bensínlausir líka. Að vísu fer þeim óbóðslega fram í þekkingu en líðfræðin í Kína alveg skelfileg meðal annars út af einspatsstefnunni. Þannig að Kína verður ekki stór hluti heimshagkerfisins þegar fyrir að líða á þessu öld eins og þeir eru núna. Það koma kannski Indverjar í staðinn. Verða kannski helmingi færri í lok aldarinnar heldur en verið í dag. Já, þannig að þessi ótti við Kína... Horfir, það getur náttúrulega breyst. Jú, getur svo sem allt breyst. En þessi ótti við Kína dálítið ýktur. Alveg eins og óttin við Japan á sínum tíma var ýktur. En maður kannski aðeins, að því við erum að tala núna langt fram í tíman og spá og allt það, það má kannski hafa í huga að það er ekki að vika frá því að Trump tilkynnti þetta rugl. Og það nú alls ekkert ljóst að þetta sé bara endaleg niðurstaða í málinu langt frá því og það bæði vegna þess að hann getur nú bakkað getur nú farið að semja og gert eitthvað og hann getur meira sér sagt að hann hafi alltaf ætlað að semja hann finnur alltaf einhverja réttlætingu fyrir því sem hann gerði eftir á en jafnvel þó hann ætli að þráast við að þá hann nú ekki einvaldskonungur og hann komin á ystu nöf þess sem að völd embættisins leyfa og það hægt að stoppa hann bæði með dómskerfinu og jafnvel með fulltrúadeildinni og þinginu. Það eiginlega fulltrúadeildin sem á að hafa frumkvæði að og hafa mest að segja tolla í Bandaríkjunum samkvæmt stjórnarskránni og þar hafa republikana næfur þunnan meirihluta og ég sé nú fyrir mér að ef allt verður í steik á næsta ári þegar að þeir fulltrúadeilda þingmenn aftur að sækja nýtt umbóti kjósenda þá verður þeir... Og peninga til þeirra sem fjármagnað á sem ekki allir hlindir tollastefnu Trump? Nei, þá munu þeir nú sjá undir ilja þeirra. Þeir þora ekki að mótmæla Trump núna vegna þess að þá halda þeir að hann muni grafa undan þeim í prófkjörum. En ef að staðan verður hann þannig að hann verður hann mjög ofinsæl og stefnan mjög ofinsæl þá munu þeir vinda ofan að þessu ekki setna heldur en aðdraganda næstu þingkosninga. Nú eða eftir þær ef að þeir missa meirihlutann þá. Þú hefur búið í Bandaríkjunum, heldur að stuðningurinn við þessa stefnur Trump sé nægur að hann hafi pólitísk þrek til þess að koma í gegn vilja margra auðugra manna sem hafa haft hag af
hafa safnað auð á alþjóðavæddum kapitalisma. Já, ég sko, hann er alltaf komin að léttasta skeiði, kallinn, og hann náði sér merkilega á strik eftir innrásin í þinghúsið 2001, bara ótrúlega, verða endurkjörinn. En hann er svona svolítið ólíkinda tól eins og Gylfi lýsir og það er náttúrulega ómögulegt að spá fyrir hvernig viðtökur þingmann og þjóðar verða við honum svona þegar fram í sækir, en ég held að þessar öldur sko þær eigi eftir að lægja og að þetta verði í lægi, og ef að honum tekst þetta að þá verður hann búin að skipa sér á bekk með nú þór ég varla að segja þetta fyrir Íslendinga því að þeir trúa þessu ekki, að hann verði meðal skástu forseta Bandaríkjanna þegar uppi staðið. Akkur afsakar þegar þú segir þetta? Bara því að það sé ekki vinsælt á Íslandi að tala vel um Trump? Allir sem ég tala við, þeir eru bara líst ekkit á manninn og bara trúa einhver sem hann gerir. Þetta er ekki góð kenning að fara með í fermingavistunum framöndan. Það geta einangrast út í horni. Verða skrýtni að frændin út í horni. En ég held samt sem áður að hann sé að gera merkilega hluti sem þarf að gera, og þar er hann að taka frumkvæði eins og Gylfi vill að stjórnmálumenn geri, að hann er búin að velja sér leið og er að framkvæma hana. Og svo er bara eins og með öll mannanna verk og allar leiðir sem við veljum, að það koma einhverjir gallar í ljós síðar. Þá verður leiðrétting og önnur leiðrétting og svo framvegis. Ég held að hann sé bara hluti af ákveðinni leiðréttingu, sögulegri leiðréttingu. Þarfri leiðréttingu. Mjög þarfri leiðréttingu. Já, ég held það. Ég hef verið að hlusta á hagfræðinga út allar heim. Sumir að spá bara heimskreppu. Hvað viltu spá? Ég veit að þú vonar að þetta gangi tilbaka. En segjum að svo sé ekki. Hvað getum við verið að horfa upp á? Já, ég held að þetta að líklegast að sviðsmyndin sé nú að þetta svona endi með einhver skonar samningum eða þessi undið ofan að þessi Bandaríkjunum. Og þá verður auðvitað verulegu skaði að þegar orðið Bandaríkjamenn eru búin að missa orðspor og traust og það verður þeim dýrt. Ég held að það sé nú kannski ekki alveg hægt að fullyrða að Bandaríkjamenn get ekki lengur endurheimt stöðu sína sem svona forysturíki vesturvelda sem að fá aðra með sér bæði efnahagsmálum og varnarmálum, en þeir eru búin að veikja þá stöðu allverulega. En auðvitað er hægt að leysa úr öllu, þannig að jafnvel þó að hlutabréfamarkaðir hrynji og einhver fyrirtæki fer á hausinn, að þá er hægt að stilla upp einhverju nýju líkani. En ég fæ ekki séð að það sé neitt gott sem kemur út úr þessu, nema kannski ef að önnur ríki með ESB og Kína og smærri aðila í farabrotti stilla upp nýju fríverslunarkerfi sem að Við erum með fríverslunarsamningu í Kína. Já, það er mjög athyglisvert. Bandaríkjamenn voru ekkert sérstaklega ánægðir með það, held ég. Fríverslunarsamningur milli Kína og ESB væri mjög gróft skref sem að var eiginlega pólitískt óhugsandi fyrir þessa vitleysu í Trump, en bara fyrir 3 vikum, sko. Fyrir 3 vikum, meðan annars út af Úkraínustríðinu og fleiru. Já, kannski verður þetta til þess að menn hysja upp sér brækurnar og fara að gera það sem gera þarf og semja aukna fríverslun. Stundum er gott að spyrja í svona efnahagsmálum. Hvaða merkingu hefur þetta fyrir mig? Lífeyrissjóðirnir fjárfesta í fyrirtækjum erlendis og hérna. 20% falli í kauphöllinni þar sem af þessu ári. Erum við að sjá að þessi ákvarðanir Trump séu einar og sér þess valdandi að sumi lífeyrissjóðir verði að skerða lífeyrisréttindi? Já, ef svo fer sem horfir. Ég skoðaði stöðuna í lok síðustu helgi og þá sýndist mér lífeyrissjóðirnir að tapa á hlutabréfamörkuðum svona það bil 9% af heildareignum. Það er auðvitað ekkert útséð með að það verði niðurstaðan þegar að ríkið sest, en með við þá stöðu. Það er svona 600 miljardar eða eitthvað? Já, rúmlega 700 miljardar. 700 miljardar. Þeir eiga náttúrulega aðra eignar en hlutabréf sem hafa þróast aðeins öðruvísi, þannig að kannski er heildarmyndin ekki alveg svona slæm, og síðast ár var allt í lagi, þannig að þeir hafa nú kannski smá borð fyrir báru, en þetta einfallega að öðru jöfnu þýðir lakari lífeyriskjör fyrir Íslendinga. Ég bauð mig fram til setu í stjórn Almenna lífeyrissjóðsins núna
miðjan síðasta mánuð og þar lagði ég fram að ég var eiginlega að vara fólk við að þetta góðæri gæti endað og þá þyrfti að vera einhver sem hefði þjóðhagslega þekkingu og gæti kannski lagt gott til að verja stöðu sjóðana þegar markaðir fara að lækka. Og ef að markaðir fara að lækka, þá getur náttúrulega það sem enda stöðin fyrir svona hagkerfi að þetta getur orðið verðbólgumyndandi í framtíðinni. Þannig að við erum kannski, við teljum okkur hafa góða möguleika til að halda verðbólgu í skefju með vaxtatækjum og seðlabönkum og öðru, en ef að fjármálamarkaðir sem eru svo yfirspenntir, ef að þeir fara í raunverulega aðlögun, að þá verða viðbröðin meiri peningaprentun eins og var, en það gæti þá endanum leitt til meiri verðbólgu. Þannig að nýtt verðbólguskeið gæti verið framundan fyrir vestræn hagkerfi, en ég vona að... Þá ertu með að tala verðbólgu það sem ekki í hagvöxtur. Þess vegna geti verið stöðnunarbólga. Sem því hagfræðingar hafa verið að segja mér í áratugum saman að segja að alveg ömurleg blanda. Það er ömurleg blanda, en þess vegna vona ég að þessar aðgerðir Trump að þær gangi upp. Ég hef svona hálft í hvoru trú á þeim út af því að Ravi Batra mælti með þeim og hans greiningu, ég hef lesið hana og hún er mjög góð og hann hefur reynst sannspár svo margt í þessum málum að ég vona að þetta gangi upp hjá Bandaríkjamönnum að því að sterk Bandaríki, þau hafa jákvæð áhrif á önnur ríki til lengri tíma litið þó þau kannski drægi úr sínu alþjóðarspori út allan heim, en ég held samt sem áður að þeim er umhugað Japan, þeir taka þá fram fyrir í röðin að semja við fríverslun og þeim er umhugað eins og Gylfi talaði að Bandaríkjamenn ekki bara að draga hendina tilbaka, þeir eru enn til staðar en þeir vilja að aðrir borgi, það sé ekki þeir sem sé að borga fyrir öll stríð. Má ég spyrja eitt viðbót? Af því að Íslendingar fá minni tolla en aðrir. Er þetta svona tækifæri fyrir Íslendinga að vera með svona tolla mismunna viðskipti í gegnum Ísland, svipað og Íslendingar hafa verið að flytja vörur til Rússlands þráttur viðskiptabann í gegnum Kazakstan og Hvíta-Rússland og hitt og þetta. Er þetta það mikill munur að við förum að umpakka vörum frá löndum sem eru með hærri tolla? Ég sé nú kannski ekki stór tækifæri því en þetta er alveg rétt, við erum til dæmis með lægri tolla en Evrópa og mun lægri en Kína. En væntanlega munu nú bandaríski tollverðir vera með einhverju uppbrúna vottorð og eitthvað vesen. En það verður alveg örugglega ef að þessir tollar verða áfram einhver tíma verða einhver tilhneiging til þess að koma fram hjá þeim með einhverju svona. Það er að segja einhverju vara sem í raun og veru komin frá Kína verður allt í á pappírnum komin frá einhverju landi með 10% tolli. Þannig að við verðum með verksmiðju í Njarðvík sem skrúar saman kínverska vörur til þess að segja þessu íslenskar. Verksmiðjurnar fara til Bandaríkjanna. Það er bara alveg ljóst. Það borgar sig ekki að stoppa hér. Herðu, áhugavert að fá okkur að tala þessi mikilvæg mál sem ég veit að fólk að velta fyrir sér. Þetta flókin staða og stundum erum við með svona mál sem svo mikil óvissa í því að það kannski stundum erfitt að taka þátt í umræðinu sem það því að það svo mikil óvissa í því en ég þakka ekki kærlega fyrir að koma hingað Gylfi Magnússon, professor og Þorsteinn Þorgeirsson. Takk fyrir. En við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja þennan heim og þetta samfélag og okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is